Amen. Taona mang te o. Chunglang beta Pathen vantil ho mun. Leiset lunggel nangma gel tham khat ho chu alung dilam dingin nang gel kham bep chun Pathen umsah hih in lang o. Pathen hing ding hat chungnung Nazareth Jesu nasempa nati tahsan in lang. Hiche Pathen chun mihing lungset te le jong ajep thei dan o damsah thei chu. Pathen koma tao te na nung nam. Choi hi na tahsan a. Nang sanga ko hi yel khat jong hung a na. Thik ma damsah ko. Tao na ni. Tani tao na. Na thu jing chu na le. Nang dam do. Tani ki, lhagao dihlou na toh na bou. Mo le na hi ta. Ei de, khamu de, khamu. Gam mei ta bra, na? Gam kau to ta neo se. Oh. Na thi jop chu na chu thi gam kau na se na. Nangma he khama, nangma chi nan ki song hi ta. Na dam di chu. Pathen hi tahsan un, Pathen hing jing, Pathen hi kin he ngai. Tahsa dang hoi ngom mai ta chu. Ka non dia na ba hi sit dia na. Ni di, ni di chu. Ka tahsa la hoi ngom. Ka tahsa dang boi am. Apuma na. Oh. Tana nei te, hallelujah. In the name of Jesus. Nazareth Jesu. Nati kani kong ko siang go. Kuma sa kani kong kan. Holy Spirit. Lam o ba. Hiche tahsa hi nangma sem ahin. Mihing gam a ane adon kit, ane adon val a kiven them lou jeh a boi hi la ngaidam in. Ane adon lou jeh a la ngaidam in. Nasei nom uma najep jing na hi a. Na ngailut kou na hi la ka kipah ve. Hiche natna hi na loupi kiphon na hi ham. Chuhilou a mu thei lou, lhagao dihlou natohna, Satan natohna. Kau, doi, gam kau, Satan natohna, simna masa boi am kha le. Jesu min in ka no ve, hallelujah. Touch in the name of Jesus, praise the Lord. Amen. Touch in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Nasa hi da te feel san ama gel kham ta ma Pathen um dinga gel lou va. Thil jouse bol thei hi, amlo umsah thei. Ka gel kham lam lang Pakai um nalai ti gel. Amen. An hi min gel te tu dang tu na ga da ta sa dam na pia. Nan kile do sa ni ko khat na ni ti masanga na loupi na sa te da ta te ni. Pakai Jesu min ka ta de. Amen. Gam kau na, gam ka, gam se te gam kau um to. Ani am no point lai lai thi to na to. Na to no tin na te na ti se ni. A te te di lo. Ti khial lou di chu. Na tahsan na bou Pathen na de. Ti khial di chu. Tahsan na bou di ka bin da. Na ni ti san de. He u ha do ka de. Jesu min in hallelujah. In the name of Jesus. Ale ale na puma ti thang na nam ta. Amen. Jesu ko pui bo pui bo. Pui thei ta sa. Hoilai a na kijen u ham? Selmet Hospital na. Adang cha lou na jim lou di chu. Dressing a bol lou thei jeng na. Enge, enge. Hung khip ol ta, hung khip be ta. Adang jong na, chuti bang. Ma sa sa gim nei jong ano mai chu. Gamlang ho natohna hi chu. Na khop, hon direct in mo tham ni. Na si khop ni na ne le. Ka ngailu na ta ma ha hon na mo tham tu na bol lo. Ma ja ding in, mo ki khop ho. Sanitizer kin wa na cotton, apun na chu san din ta, ta dang khat khat bol to. Kial da ngai. Hung pha de, hung pha de. Hung dam to le. Na lungmong nam? Lungmong sel in chi ta. Ol ta hung khip din hung dam di chu. Sielmat Christian Hospital a patna hi. Pakai hung ding di ta sung ka Pathen. Ka sopi pa jong hoi lam mana na na koi ta jing kipa thu kan sei ve. Na min theng kan thangvah ve. Na ngam chena damna hin chena, damtheng na hin chena. Na chunga na dih lou, theng lou na tam doi la kau, Satan na kau tia ve ti, aum pa le. Jesu min a dam sa thu kan sei ve. Na ngam chena, damna hin chena, ban sa ka dam. Jesu Christa min in kan share go ve. Kam koi di lo dam. Voi te Jesu min in kan nong, hallelujah. Sa ka rao ka. Koi ta nam ka na ma la. Nazareth Jesu min in. Amen. Ama chu kikhelna chu na. Ama sa ngai na, kikhel diu. Kikhel di dia mo, kata ho pi di ta. Kikhel na ma. Na dam tam u. Nang o dan hung dei lo. Na dei, na ho dei. Monday to Saturday chu hung kin mo. Amen. Joy. Joy. Tubanga ahung nia vancha a thei lou, abun ngan tai. Front line ang pa, front line ang pa. Pi ama mo, nang chu. Pi ama lunghan. Chu. Mo ma chi ham. Mo, nang chu nai pi na mo, nang pa chu. Ano, ano, ka no lo, pi chu mo ka. Bo ta ta ding a. Bo ta ta ding a ma, ka mai mai ham. Pakai Jesu. Amen. Go, go, go. Lao hayo. Jesu ki min ta lao hayo. Pha kani. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lao, lao. No. Pok te ki pok bak Jesu ki ta tung chare. Mangon ta khumba, mangon ta koba mi tu lao kana no. Ki hanba. Na hanba. Kada balai karam balai no. Jesu ki min ta. Malai kani la. Sei lei te. Nasa nungai ta ko. Mai sa ko. ꯁꯤꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯤꯛꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯩ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯗ ꯇꯨꯡꯖꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ꯫ ꯈꯪꯗꯦꯗ꯫ ꯍꯧꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ? ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯂꯩꯁꯥ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ? ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ, ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯈꯪꯉꯦ? ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯤꯗ? ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯈꯪꯉꯦ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ? ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕ ꯅꯪ? ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯣ? ꯉꯁꯤ ꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯥꯗ ꯅꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯈꯪꯉꯦ? ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯪ ꯈꯣꯟꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ In the name of Holy Spirit. ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯩꯗ ꯅꯪ ꯊꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯁꯨ ꯃꯤꯡ, ꯌꯦꯁꯨ꯫ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯜꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯈꯨꯝꯃꯣ, ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ, ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯥꯅ? ꯍꯥ? ꯃꯤꯠ ꯈꯨꯞꯄꯣ, ꯃꯤꯠ ꯈꯨꯞꯄꯣ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯃꯤꯠ ꯈꯨꯞꯄꯣ꯫ Hallelujah. Amen. Nangna haining ba lei ti harauve. Amen. Aphataba lai na mangonda lei ba ti. Hallelujah. Jisu ki min, hallelujah, in the name of Jesus. Hallelujah. Jisu ki min ta pha. Jisu ki min ta pha. Wari sa te. Wari sa te. Karigi nangna sumaina toubano? Ha? Hayo. Karigino? Kuire? Karigino? Phajana khumbiyo, phajana khumbiyo, nangna sumaina toubase kuirabra karigira, hikbadagira karigira khan khumo. Ipi ham? Ipi ham? Ai mira. Ko ha. Adu mana paikitaba. Karigi lakba du? Nang swa ta chalo. Adu na te khoi tha. Nang su dom chalo. Ako ni to hung hung bia nang ta. Te di. Ata pham bia nang su. Hung ki ko ko te nang ga bia na te kha de. A ham de ne ya nang ko am pa ka ne. A khai bia nang ga bia na ta su. Hung ta bo la. Amo ni ti ga ke ti khan ni hung disturb ji. Hayo, hayo. Yesu ki min ta hayo, nang kari ki sumaina sokbra? Nang lam na pan le ko. Acting toubra nang na? Acting toubra mal. Acting toubra? Hoi, sing na khumo. Hojik nang sing na khumdredi. Yam nungairo. Hayo, hayo. Kanlapagini. Adumai. Na chum chum na khum. Ha? Pambagi. Kaya kuira leisa oiba matamda? Luhongba, yum pamba matungda pamba. Akhon lang khat mi ni ngai de lang khon lang. Kai sao ngai chu khat chu. Nana pamba ko. Mana yum pamba si nang khang te. Ha? Khang e. Yum pale khang e, karigi adum nungsiba nangna? Khun amadara? Acha. Kuire nangna toubase? Chahi kaya phare? Kuire. Kari touge haibra? Masa pambagi. Masa pambagi. Phatthouge haibra, kari touge haibra, ngaohange haibra, kari touge? Kari? Kari touge? I chingba nangna? Ha? Ha? Adugini. Karai karai sohanle? Kari kari touve nangna? Ha? I chupa. Ko. Aduga, gyan sumanghanba. Kari kari touve nangna hayone. Nahanbra? Hihanbra? Kari haiba, singna nangna hayo, nangna hayo nasa. Kari kari touve, ha? Kihanle. Angaobigi type ta leirene ma ko, nangna toubra do? Ngaohanbra? Eina ngaohanbani. Oh. Chatke. Chahi kaya kumba oire nangna sumaina tou? Ha? Hana khangnabra? Jinei je wa de sa. Oh, masak si nangna yam pamba ko. Ko. I chingnangai pambra, luhongnangai pambra ne? Ha? Chatpagi. Chatganu, ina ngangba do khomo ne. Ina hangba do khomo kachuna. Khumdra ni karamai chagani na? Masak pambagira? Kanlakpagi. Kanlakpagi. Nang nupira nupa? Nupi. Nupi. Oh, yang si sa. Oh, mau chanpi nan. Nangna touba si chumbra? ꯅꯪ ꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯉꯣꯟꯗ? ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ? ꯍꯥ? ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯇꯅꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ? ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ? ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ? ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣ, ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣ, ꯁꯣꯝꯗ, ꯁꯣꯝꯗ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ? ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯪꯅ? ꯀꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯒꯅꯤ, ꯆꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ, ꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ? ꯄꯣꯛꯇꯔꯤ, ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯕꯒꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯅ ꯊꯥ 7 ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯥꯡꯕꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯁꯤꯕ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯕ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ? ꯍꯥ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ? ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ? ꯍꯥ? ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ꯫ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ? ꯃꯥ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯍꯥ? ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯍꯟꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯅ꯫ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯍꯟꯂꯣꯏ? ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦꯔꯥ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪ, ꯍꯥ? ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦ? ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯅꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯅꯨꯗ, ꯍꯅꯨꯗ ꯂꯩꯌꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯍꯥꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯗꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯕ, ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ? ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯣꯏ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯐꯥꯕꯁꯤ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ? ꯆꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁ, ꯃꯩ ꯊꯥꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ? ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯆꯪꯂꯗꯤ ꯁꯤꯌꯦ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯂꯩꯕ꯫ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ? ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯀꯣ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅ꯫ ꯅꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯦ, ꯈꯨꯟꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯟꯗ? ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯇꯁꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ? ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯦ? ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯨ, ꯇꯨ, ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯦ, ꯁꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯗ ꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯐꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯇꯨ꯫ ꯑꯌꯥ꯫ ꯑꯌꯥ꯫ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ, ꯇꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁ꯫ ꯑꯌꯥ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ? ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯕ? ꯑꯩ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯕ? ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ? ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯕꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯕꯅꯦ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯑꯌꯥ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯕ? ꯑꯌꯥ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯗꯔꯥ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯔꯥ, ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯃꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯀꯦ? ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯃꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ? ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦꯔꯥ? ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯅꯤꯀꯣ? ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ, ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ Nang chance ama pi ge. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯗꯣ ꯍꯥꯠꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛ꯫ ꯍꯥꯠꯇꯣ꯫ ꯆꯠꯊꯣꯛ, ꯊꯣꯛ, ꯊꯣꯛ꯫ ꯊꯣꯛ꯫ Ani kiri gua tau nu khana su su lai lai lai. Second line a tau nu khana. Kikhin tau, kikhin tau ti het, ti asi pi si. Sign jong hum hi ve, tau moreng rong hum. Kikhin tau. Le le. Siwa, siwa, in venu, hum ta, attack in bol, bol, athiri, athiri. Ding tra, kim ni sirte. Hougat lo, hougat lo, hougat. Nang tum phang chun de. Ai, ha? Yengo. Mi thu yamna nang sida nungaina tum ani. O, Kim Kim. Lepo, lepo, lepo. Gen tare ko. Gen tare. Nang na sida tum mo. Kham de. Isor na phan le. Nang karai karai na e. Gyan mangba thaoningba dum leibra? Hojik leibra? ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯔꯦ꯫ Isor na. ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯀꯣ, ꯏꯅꯥꯎ꯫ ꯅꯪ ꯃꯤꯔꯣꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯁꯤꯗ, ꯈꯪꯉꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ꯫ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯍꯔꯥꯎ, ꯍꯔꯥꯎ꯫ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯃꯦꯀꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯆꯠ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ, ꯅꯪ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ Nazareth Jesu min. Amen. Tuni pung 5 hi chu pun be na. Asol uva hi ni 5 phat chu. Jing khu asei kit nung khu chu. Ni 5 ni le ta. Tuni ni 5 ham jing ni 5 ham. Achi a. Asa thu pun chu Wednesday ya na. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Sunday ni lo. Thursday ni, Wednesday ni chu ken na gao thu pon na. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Tuni chu. Tuni. Achu chu, tuni dak ke nga ja ne permission ki o. Khatni a na. Khatni a chu tuni ni dak ke nga ki o. Asei o kon. Ni ha ko gari ke lo de ni ha. Ko lam na. Gari thai lo de ti phat na chu. Amo ya la chu. Ni na kon tu chi hung tan te. Dan ha chu na tu ni. Ki he to na tu kon ta ma. No. Yem ma. Kisang sun na um dan. Kilai kina hung ngai. A kina hung ngai le, sa sai ta ho sa u ta ka mo sa u na. Um dan in lang na thu mo ta na no ga no thu kon na. Sang. Ha? Sa le. Sa le le wa pha. Ko bol mo na ho ro nam lo. Na le. Sa ki lo. Taona na man di. Mit sunga le. Na sei doh nom le hesah nom jat le nama le gam le nama le hita hen. Ama le nang kikah hi ta ipi hita jong nom a na bol jahsah na houpina phatthei. Ato ding a lupna na ma le tahsa na sun ding a na manchah. Jahsah na thu dingin thang. Jesu min in ka ta ve. Amen. Thang lang. Lai chang ho ka te ni ding ma lo. Chang hao sa ko. Chang hao sa ko. Sum ngai kha kha lou, ina nei ya le na ngai kha. Sum ngai kha. Amen. Joy. Jesus. Joy. Nangma lama hat ding le, nangma kithat dinga, nangma kinei dinga, nangma nei ka, ka kipat ni. Hat ding a. Khamthei ne ho ka di chana kin di na. Kibukim lou ngan um ya. Khamthei na mi a chu ta sam lou chu. Kum 3 a hin to ka mi a thei. Kha jong han yo kum 3 a hin to ka mi a thei. Ama di ja mo mo ka chiang na thei na ne ke hin ta nga ya di ja la chu ka mu ya na. Ni na ma chu i ma in sa thei. Khai do ding va do ding du cha pha la wal bang ding na. So boi a boi ding a ka ma ka ho min de la. Ama nu chiang na chidan tang ta di ja tha mo mo ti lo te pai ni. Na di la ne di. Ama da tha. Ko hin bol di ne. Na di la ne. Ala ko na ta ma ni ma chance mo wa te. Di ja tha. Counseling a. Ko de ko ma na. Alanga counseling a ja ko langa dun phat a buan ja ja ko ma kam nga la na ko a ja tha wa ko na. A control la la hin mol ko ko na si da ko sa. Ata nung ka ka thei na sa mo ko so mo na ni ka thei ya ka na. A mo le mol ko le ni a sa na mo. Pam la phat lo. Nangma na kigel tha nam ka Pathen ka. Phat chu, phat na nen chu, ching ko ko sa um moi. Jesu min in kan. Kan te ngol ngol thinga kan la ta sa la ga hin ko ti si. Mi te bet kan te a hin don the ni kan te ko na. Na ko na hanin thang ko Pakai Jesu min in. Amen. Alam mani na dole ka ula. Amai ti. Nom na. Tu hi na nom e, dam pe ding koi to ni. Nom ta. Nom ta sila. Na tik le, na tik le. Amen. Amen. Nazareth Jesu min in kan tao ve. Kan ko di cho. Jesu min in, Jesu. Chang ta, chang ta, chang ta, tu hi ta. Tu hi ta, hu ta, hu ta. Jesu min in tao, tao, tao. Na kya ko su ta, na kya ko su ta. Ni sa ta, na kya ko su. Chunga, chunga, hung to na, hung to na, hung to na, chunga su ta. Hallelujah, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesu Christ. Hallelujah. Sika, sika, to, to, to. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Nang na mun na het na chu na. Nang na mun na het na chu na. Hallelujah. Ipi. Ibola nang. Ibola nang mang si. Ibola nang mang si. Sound chu su tu na. Sound chu su tu na, sound chu la ni. Ama ko, anu le apa ba chila. Anu le apa. Speaker neo pa chila sunga. Asunga neo pa chin tam do. Anu le pa ipi? Anu le pa in, nangho in jan ha chu, hung kit vo nati uvin ti na, hung kit vo nati chu na. Jingkah lang le, na hung kit diu ahi ti chu, amani ngaisah lou chu la, angaisah hon lou kha la chu. Jingkah pan a kan hu ta chu, angaisah hon lou pi chu. Hoi ta anu le pa. Jan ha na dam, a dam a chu kipa thu sei ding a da hon na. Angaisah hon, go ju na na hung lou diu ta. Kin ha na het hoi sia chu la. Anu le pa na ngaisah lou ja ka lut kit lou he ti chu. Na kikah a game um chan a Satan in chance la. Jan ha na kilut ta. Hello, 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 hello. Lungthim u hoi pa Satan in mo sa ma ching ka het lou. Hello. Ane gele man he chu. Chi nom be an ta lou ju kita kile ma. Hello, hello. Kei ka kigo go jing, kei ka kigo go jing. Jingkah jong. Gigil, gigil nga. Kila ba ka chi intin. Kila ba ka chi intin. Amani, lupna kipa intin. Lupna kipa, anu in, lupna kipa intin. A ima phat na, a ima phat na. Kei, ka lu go lou hitai a. Ka lu go lou hitai a. Nang thu na tam sei ne. Na nu pha na nu le, na su boi ko la. Na yang sia na na. Dia sunga nang bi tha na le yo. Kai su. Satan chance pe lou. In sunga hi. Lhagao lama hin ni Satan hi chance pe lou. Lo ko ni an da ba ni to. Mo na la na ni ko to. Ipi pi na sei, ipi mi sunga nang na kikum ngai o, ha? Na, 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 ama Pathen ha. Nang tho da o. Program la kalau ni. Ama, ama Pathen ha, atwa lai cho. Jalai, jalai, alon, nupi, ka jalai, ka kicha lou nu chun na, ka kicha lou nu chun na, alon a me pen din na, alon a me pen din, cha chu, kei ka potdoh in din, ka potdoh ka chu, ama alon me pen din na, ka bol nu, alon me pen din na, a cha de che chu, tu, alon jong, alon, a o jong, ama o, ama o ta ta hin min te lo. Ka nu chun, alon a me pi chu, ka, alon me pi. Koi na ma alon a me pi. Na ka kicha lou nu, beri chem nu chun, beri chem nu chun, alon a me pi in te. Alon me, kei hi sa in tin na, kei hi sa in tin, alon a me pi in tin la, ama hi in tin na, a o jong tu, alon jong na sa sa, a o jong ama o hi ta lo. Nang hi, hoilai a cheng kai na ti ka, hoilai a cheng na hi ma. Khuga da, khuga da ma. Khuga da. Khuga da ma. Tui la. Ipi a na cheng. Mo la ham, koma ham, tui a. Ipi a. Tui a, tui la. Tui la na cheng. Ama hi na lo ko nong. Ama na, Pathen a hung, Pathen a hung va behseh in tin na, Pathen a hung va behseh in tin, chi na chu ka tha go cho. Iti na tha gon ham? Jan la ai, ka sei ta chu la, a hut na, a vei lang, ka sa teng gon in tin na, a ba pha teng le, mun a sang sang ho a ka kichop lha sa ho. Ijat tam. Ijat. Kijat nei tam. Jan la ai, ka sei ta chu la. Kijat nei tam. Ka sei ta chu la. Sei kit ta. Thum, thum. Thum. Nang hi na jou mong mong chu na. Na. Ipi bol a na lut kit nong le? Ka lut go lou tai a, ka lut go lou tai a, ama, jing ni la, na, Tuesday, tuni la jong hi na, tuni la jong hi na, ho na taona man di hi a na, taona man di hi jeh a chu na, taona mang lou a gui pha lou a chu jeh a chu ka thangse ei chu. Thangse na nang lut kit. Ta chu na thi di ta chu. Thi di ta chu. Ni taona man nang na thangse na. Nang lut kit na. Ka lut lou. Ka lut lou te. Ka lut lou. Na nga nom lou ta chu na. Ka nga. Na lut chu na chu chu thagau, thagau. Nom nam ta chu. Thagau me kan hal le ta chu na. Nom nam ta chu, ha? Nom poi. Alol jong chu hal lou. Nom poi. Alol chu hal tan. Nom poi. Nom poi. Nom poi. Nom nam ta chu. Nom lou. Nom lou. Nom lou. Nom lou. Nom lou. Ka hal ni lou te. Nang a thei mong mong lou di ta chu na. Nang a thei mong mong lou di. Ka nga, ka nga thei de. Ka nga thei de. Ama na, Pathen na, Pathen. Ka nga thei de chu. Ka keng, ka keng, ka keng ko a hap tu. Ka keng a hap. A to pau me. Ei, a bo de chu. Guys, ita na suboi jing ke na, ka suboi lou di te. No, ka suboi, ka suboi lou di ta chu. Ka suboi lou di. Hai nang chunglang mata, chunglang mata, ipi na mon chunglang a. Ipi na mon. Chunglang mata, ipi na mon. Ka suboi lou di te. Chunglang a ipi na mon beta. Vetou ta, vetou ta, vetou ta. Chunglang mata. Veo. Ka suboi lou di te. Achaba vetou ta chunglang a ipi na mo. Ipi na mo, na mo. Ipi na mo. Ipi na mo. Ipi na mo. Ha? Te te ipi na mo. Ha? Ipi na mo. Na mo. Chunglang a chu na mo. Na mo chu na. Sei ta na mo chu sei ta pian na. Na mo, ipi na mo. Ipi na mo. Beta, beta, na chunglang a chu ipi na mo. Ka vet nom poi, ka vet nom poi. Na vet ngam lou. Ipi da, ipi da na vet nom lou. Ipi da na vet nom lou. Ka kicha. Ipi na kicha nom, ipi ma na kicha nom chung langa. Ha? Sei da. Sei la ta. Ipi na mu am chung langa ka ta. Ka potdoh ding te. Ka potdoh ding te. Chung langa na mu am. Ipi na mu am. Ka ve ngam poi. Ka ve ngam poi. Va val ham. Pakai vantil ho na mu am. Na mu am. Ka potdoh ding te. Na mu am, na mu lou. Ka potdoh ding te. Na vet ngam am? Na vet ngam am? Ha? Na vet ngam am? Ha? Na vet ngam am, na vet ngam lou? Ka vet ngam lou. Ka vet ngam lou. Na vet ngam lou. Nan su kha ka na thi di cho. Na pot di ta. Ama na. Tu jingkah a, anu a kou kou ding la, anu, anu. Kai la, kai la, kai. Na lu kiran, na lu kiran, sei da. Nan suboi kit da. Na suboi kit da. Na suboi ta lou di cha. Cha mi kisuboi ngai lou cha. Angai na hi lou cha. Jesu mina na pot di ta cha. Akama. Peng nang pot ta kama Jesu mina dalha ta. Dalha ta, dalha ta. Dalha ta, akama pot le ta, pot le ta. Pot le ta. Ka pot de. Pot ta, Jesu mina pot ta, pot ta, pot le ta, pot le ta. Nang sot la kan nung mat deu cha. Pot ta. Lang ha, mang lang hon kitho lou. Amang lang hon kitho le ta, veranda lang hon. Cheta. Cheta, cheta. Kithol pe ta. Iti na kithol ji amin tho ta. Na gulpi kithol dan. Na gulpi kithol dan in tho ta. Tui la cheng kai na ti lo. Kithol ta, kithol pe ta, kithol pe ta, chila ta. Kan nung mat kithol ta. Chila ta na, chila ta. Amang lang san chi kithol ta. Ka chi, ka chi lou ta poi. Chi be ta, chi be ta, na chi lou la kan nung mat deu tu. Acha ba chi la ta, ko ti la kan nung mat deu chi sa na chu kan bol deu tu. Kan nung mat kit deu ta. Chi be ta. Kili phai ta, kili phai ta. Chilai ta, chilai ta, Satan na ya Jesu mina na kiman. Thu kan do chana, nam sot la kan mat kit deu ta ta. Hala. Hala. Pot ta, dalha ta, dalha ta, dalha ta, dalha pon ta, dalha pon ta. Dalha jeng ta. Dalha ta. A in uva um ahile, ama, a in uva um ahile, abol tho tho de mun tho ma. Nang tho jao lou pi cha. A in uva ahile. Na tho jao lou pi. A in a um lou le, a um dan. Pot ta, pot ta, pot ta. Ama um na ding nang tho ngai lou, nang tho jao lou pi cha pot le ta. Na jao tam gun e. Mat kit deu ta. Ka nung mat deu ta. Kipot loi ta le kang ka len kipen pot ta. Kang ta, kang ta. He chi nung mat deu ti. Na pot nom lou na. Na pot nom lou. Ha? Na pot nom lou. Kang ta. Dalha le ta. Dalha ta, dalha ta, dalha ta, ma Pathen cha, na suboi ta lou de. Kai le, kai le. Ama min, amin chu ipi ta? Boichong. Oh, Boichong. Boichong. Hei, ipi na bol ham lai ta chu. Hei ha. Amin tin asang na lum jeng in. Tho, tho, tho. Veti na mut na sin la lo. Na mut lam na he dai. Hello. Hello. Kono. Mi khu jat to a nang nom tat nei mo. Ding ta ding. Ka anao ngam. Um ta lo. Ka ve kichom o. Ka ve chom ti na chop thei o. Noi na ji na. Chom ti le ka ve ka kichom ti. Nom ta. Khut beng ate. Okay, thang na na. Ahile. Bol lang o, chelang arrange sung bol ta bo. Hello. Thangboilan. Sound system ho stage lang arrange sung bol uvin lang. Mipi ho jong tuni hi go hung jule kilom in abit lai lai i kivet diuvin. Abit lai lai chu tou thei dan dan a i tou diu. Pon tho tai pan diu hi. Inu jong akisa chai di di tan lang khu hung kichai le. Boi talou ding hin. Gollhang ho hoi langa gei gam ta. O Thangboi. Na bol thei o. Power bank hom phat na, table sunga na. Ai. Hello, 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 hello. Pate nute, children nga ko ham. Nang ko ma jouse. I phone u silent koi jiu tin na. Phone khat phone ang gin phat le, mi u se disturb ne. Tulai mong in phone ni gin sa hoi mi na mu nom lou. A thang to koi. A ti phat le ta in. Na khantou lou nom lou le. Khangtou tam thei dingin. Um u tin, mai pu dang le le hun ko ni che hi tin tin lai. Te la phone ma du sai u tin. Silent den koi tin na. Te si ho phone silent a koi thei lou ni ko ba ho ki koi sa u tin. Phone a ki sa sa ko te. Pathen vahchoina i sa ta ding in. Pathen a taona ni nei ka te, ni sing ko. Pakai ka kipah uve. Damna neipeh uvin damsel in tuni, gol le dai kai jong le. Nangman chulai mun a lhagao neitih kom na. Nei thupi u toh mana, Pakai ajachem le tuni a. Na angsunga tao khom ding, vahchoi le sa khom thei dinga. Hung ho jouse jal le na min le thang le he. Nangma nahi le bang ka vahchoi thei uva. Nang le bang ka tao lou thei na diuvin. Tuni ka kikhopna sunga, nangma Lhagao Theng umpi na ngaicha. Pakai Jesu min a koma ka tao ahi. Hung go, hung go, last ka tao te. Thanom pen, mit sim phei sim u tin, ading lam ding u tin, Pathen vahchoi la sa khom u tin. O Calvary lhang khu ka gal le, ang sao te. Tu PS in, Pathen in, counseling in bol u hi. Pathen in, i lhagao a ngailut behseh jeh a hin um lou hi. Adam jeh hi poi, ei ngailut nau, vahchoi la na sao te. O Calvary lhang khu ka gal le, tin vahchoi la na sao te. Ading nom nom khan ding hite. Nikho pha eimusoh Pathen sangtah in ithangvah uvin. Chule tunia chulai muna taona manga hung khom ho jouse nabonchauvin Jesu min in kahin lem uve. Pathen koma eima chan cheh kilhan thengna, kipa thuseina, kipeh thengna ana neiu tin, achaina kin sem in kati, taona ana mang khom ute. Hallelujah, hallelujah. Angailutna o ja le hetthei a inkommang ho, tuni ijat na sunga tao khom dinga, nin puilut khom kit tah jeh in namin loupi sangtah kathangvah e. Taona hin lamkai ding jouse nangman hin limpi a. O, na angsunga tao khom na achai chan geiya nangma na kivopsah. Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Tuni masapen in Pastor Thangneo khan pe diu ahi. Gen langa hon jong he uvin lang. Chule, atao khom ho jouse jong he utin. Tuni kivei poi, aphat sea, taona man u le, taona man phat le ni hin son lut da diuvin lang. Gen langa hon jong. Taona man chai phat le, ilut lou phat in. Ajeh chu Pathen toh kihou ahi, Pathen koma kitao ahi. Eiho MLA minister ho koma itao kisam jong le. Thil khat kithum phat u le hin. Iche uva, jana neitah a, thil khat ichoi uva, ahilou le, jana neitah a idin doh uva, ama chu jana ipi masat uva. Kineosah tah a ithum u ahi. Hijeh chun Pathen koma tao ihi jeh uva chu, tuan kineosah tah a Pathen koma ithum diu. Pathen aneo adei, ama kineosah tah a vana, a Pathen hina, alaltouna, aloupina jouse dana, mihem a eiho lhat dinga hung pe. Calvary thing cross a geiya, atahsa, alung, abonchan nang le kei dai pe. Hiche Pathen chu eiho hi, tunia kiletsah thei poi. Taona man phat u le hin, i discipline u hi a fail jeh na. Pathen koma tao ihi diu chun, ahithei chan in, ahelou hon jong heu tin, taona man phat le mitha, si le va le, bol po te ta, avel le tupna kan nei hin tun, Pastor Thangneo, taona lamkai ding phat kan pe. Taona. Dan ni in na tao te. Amasapen a dingin. Tuchung Pathen in athua kamsanga eihoupi nau May 13 nikho a. Eiman kamsang tah a kajah, chu report dinga kona kavel jing doh pa chun sim kate. Keima thilha leng kahipoi, vantil gilou kahipoi, hingjing Pakai na Pathen u kahi bouve. Hallelujah. Kicheh cheh ma kei vang chun, sap ten sei le crystal clear, thimset helpi bei hel, thimset a. Kau in jong kau kahi ati, doi in jong doi kahi ati. I het a lai ni khat chu, Thingboi, ana mang phato na damsel ta nati chi ham kihe lou chu na. Ai ho ja pin se doi he chu. Doi hi banga i pa te ho khat hung kiphung ta chu. Doi kung pu khat. Chule bana, sila te hung si kahi ve ti, bul ang bul kahi ve ti. Chule thingphunga chemang, thingphunga ho kahi ve ati. Waterfall a hon jong waterfall a ho kahi ve. Kicheh cheh cheh ma ama hina hi. Koi chu koi ham tia, nang chu koi nahi, na min chu nangma chu nangma na kihet ta banga chu. Tu chunga hilai a eiho in, lhagao ho chu mu thei pouve ahinla. Hiche lhagao pu hihen lang, lhagao theng hihen lang, thilha leng ho hihen lang, koi hita jeng jong ama ama hina cheh hung kiphong tauvin. Kou bru pan, kou bru kahi. Tuikang leng nu in, kei hi Manipur sunga lenpen kahi ti ajah doh phat in, kou bru pa lunghang tah in, ibola alenpen kahi nati ham. Tui sunga alen kahi ti teng ama ti chu. Thilha ten asei khel uva kidou chet chet lou chu. Akhutia le tunia hilai muna keima kipa chu. Pathen ahi louva le, sotpi a gam ding ta chu. Ken keima thilha leng kahi poi, gam som le gam sagi a leng. Lord Shiva kahi poi. Keima Wushu China te lengpa, Wushu King. China lengpa kahi poi. Keima Koubru lengpa kahi poi. Keima hingjing Pakai na Pathen u kahi. Hallelujah. Hichun lhagao poimoh jong seilouva, lhagao kilhon jong ama hina chet a kiphong nai le. Pathen in jong lhagao theng a kamsang tah ama hina chet a kiphong in tu chu. Ya, keima ka kicheh mama jeng kahung nia pat a, ka kicheh dan dan chu. Ya, keima nei kilhen diu ham, na gam na kilhen diu ham ti pa hi. Tunia keima ti ama le ama kiphong pa hi. Keiman ka kona hi bou ve, gal jong keiman ka umsa hi, gal jong keiman ka ladoh lou va le gal hi bei ponte. Jesu hilai keima ti pa hi koi ham. Tunin, Bible a kon hilouvin, tunin ama kamsang tah hilai a, May 30 nikho a kona tuchan gei ahung kiphonna ho hi, abona ka jihdoh soh kei hi, kan sim lhah le na ngai uvin. Keiman ka kona hi bou ve, keima na Pathen u kahi. Keima hingsing Pakai. Keima van leiset twikhanglen in asunga um jouse sempa, achungnung penpa kahi. Na pau hatchungnung pen kahi. Keima, Lhagao Theng lai kiphonna kamin jong asei chu. Keima Jesu kahi. Nei dingdoh sah uvin, nei ve uvin, keima Lhagao Theng kahi. Amen. Keima Alpha le Omega kahi. Hou lhacha kikop ni ma ijat ding chu na. Asei pha pen chu. Keima Alpha le Omega kahi, ati le khat pa dik that ta na. Kiche dan dan chu. Keima na Pathen u, hingsing Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kahi. Keima na Pathen u, keima ngailu, hingsing tonsot a hingsing, ngailu Pathen. Na Pathen u kahi. Na tonsot Pathen u, dalha ngailou, hingsing Pathen, Elijah Pathen kahi. Hiche ngailutna chu keima kahi. El Shaddai Pathen, Elohim Pathen, Emmanuel Pathen, kei atheng kahi. Hingsing Pathen, David Pathen kahi. Hiche songpi chu ka kounau, o ngailu kounau ahi, hiche na songpi u ahi. Hiche songpi chu keima kahi. Leiset a kahung len laijin, keiman kachan ding kahen a, leiset a hung pa chu ahi. Hallelujah! Amen. Ama kamsang ho ahi chu, hap biam lou, lah mang lou, hilai sim hao bro. Keima tah a hung kahipon, ka o najah theina diuva, nangho lah a hiche tahsa mangcha a, atah le ahem, atahsa ho kalhendoh theina dinga, ka o a, ka lhagao a kahung vel nahiuve. Hallelujah! O, chubang kiche pi chu, boina ding mong mong lou ahi. Hen tunia hilai a hung um mong mong hi, Shiva koma ngai pouvin tuni nikho a, van leiset sempa, twikhanglen a sunga um sempa, hingsing sempa, lengho leng Pakai ho Pakai, Pathen henga hung joh ahi. Ka kiang u hon ka o ahe, ti banga tunia kou lou jouse, tunia hilai a hung khom jiji hi. Amen. Hia Pakai lhagao na thangah pi a, hitabang tahsanna, lungthim eipeh pa, i ngai ang khu, na katoh jam pema kakipah ji behseh, kamo kichop ji chu. Kagel ji teng Pathen eivil na ho hi na. Amen. Atah le thupi behseh, kale tahsan la gu ji na. Thupi behseh, i gel lai le. Hia tu sunga Pathen in ilah uva kidang tah a na eitohna pau hi. Taona khat masapen pen in kan sim ha, i tao le ding tin, dan ni ding na kan lah ko e je chun. Psalm number 40, chang 1, chang 5 na hin sim kate. O Pathen, O Pakai ka Pathen, thil kidang tamtah keiho ding neibolbe peh un. Lunggel jeng jong neigelbe peh ui. Hijeh chun nangtoh tethei ding koima aumpoi. Aboncha kaphondoh soh kei jeh, kaseidoh ding hile, sima sim jou jai hilou ding ahi. Anina in, Rom bung 8 chang 15. Aman Mosi jah a, keiman kalungset pa chu lungset ingting, kahepi pa chu bou kahepi ding ahi. Chuti ahi jeh chun hiche, alunga tup pa vang jong hilou, adel pa vang jong hilou, alungset pa Pathen vanga kon jo ahi bouve. Chuti chu hin Pathen ahepi nom chan ahepi jeh a, alunggot chan chu alung asuh tah jeh ahi. Bel leiset thang khat a bel khat lutah a den a, khat lu louva den ding. Abel leiset chunga chun bel den pa chu acham cham a hilou ham? Tu chunga Pathen in nang hijat lah a alungset, ahepi, angailut, ana hetna mi khao, hallelujah. Amen. Hallelujah. I phat jing lou, i lai si la na. I ta lou vang ni lou piu so. I ta hat vang ni lou piu so. Nang ta hat la vang ni Christian la kisei lou, i ta ka si lou hi piu bo so. A missionary a jong hat mo pi hi piu so na. Ai ba tu sunga Pathen. Ka lungset chu ka lungset hi jing ahi. Pakai lungset i chan pau hi tuni. Tuni sang ya thil pha sim jong le ei bolpi na ho. Elohim El Shaddai, Emmanuel, na Pathen u keima mong mong kahi ti toh kilhonin, Pathen geldoh utin, Pathen henga hin, Pathen thangvahna olseng, kipana olseng, aman eingailut nau hi, masapen in, eima insung simlou tunia, nama dinga taona manga hung hi jeh in, Pathen nam pumpi u hicheng le eingailutna pau, khat le ni in sim jong kei hi jong le hon na. Geldoh ho jouse u. Tunia. Apipen a chu Pakai in. I kipana ding tehse a dei chu. Van mun na chan tah jeh in kipah jo hi. Oja pi jong ho sang kipah chu na. Van mun a chan tah jeh a chu. Van mun a dinga gu ana khol kha jeh a chu tunia. Hilai ni chu El Bai ho ana khol khom mun chu. Van mun a kilan kha phat na, Pakai in tunia, nam pumpi thuphon na dinga, hilai mun hi ana kha chu. Hilai mun a lhan jeh a van mun sang ei poi. Oja pi hin, van mun a lhan kha chu jeh a chu na. Van a bou tampi khol ding lung ana tup jeh a chu. Mitcho ho, El Bai ho, timu kimlou ho, van mun a van gou, amo, alu khom theina dinga chu, lei mun a ana khol khom kha le Pakai. Hiche chu nang le kei vetsah dinga hi, lai mun a thuphon ana nei hi. Hiche hinna lekhabu sunga, na min u achon tah jeh in kipah uvin. Tuni a dei dei in, hiche teni jeh chun kipa thu a sei sei u tin na. Amasa Pakai na sei chu, tao uvin ati chu, tao tao jeh in. Kap uvin, hiso uvin ati ni khat chu. Kap te hi min kipa uvin ati kit chu na. Jesu kipa phat ahitai, na kipa na diu nai tai. Thangvah uvin ati jeng chu na. Tua hi, taona toh thangvahna na. Kipana na, i din diu hung pha hung hitai. Jesun thangvah taona, kipa taona. Pakai henga, ana nei u tin, hiche, thangvah taona hi kina jona hi sin ti kate tao te. O Pakai, nangma ngei Pathen, loupi tah, loupi tah nang nei ko na Pakai, Pathen, na ko mo don ding mi sa. O Pa, nang pumpi nei ko na, asang ve Pakai, na kipah ve, Pa, na lungkol ka hong ve Pakai, tuni, O Pathen, nangma O, vana jong, atahsan jouse a ding, van nang san na koipi tauve, hallelujah. Kipa, kipa hita. O Pakai, leiya jong mun kape ding nahi, iti kipa, kipa hita. Kangaichat jouseu, nathum nasang ve keiman kahen a. Kahen ko diu hepa. Nangma Pathen, nei kha nom mite kanunnom ve Pakai. Nang nunnom kahi ve Pakai. Kakipana lom lom ve Pathen. Nangma deilhen nama, hiche nama Pakai, kana pe na kha u hi Pathen. Kathangvah ve Pathen. Kathangvah. Sapte. Ahilou le Kolte ho, ahilou le China te ho. Korea te a peng louva Pakai nangin. O, nangma in nakouna nam mite a kapeng kha u hi Pathen. O Pakai, kakipah u, kalung u hi Pathen. Kalung u oi jing e Pakai. Kachan chunga kalung u oi. Kachan chunga Pakai kalung u oi. Nang chunga hin kalung u oi ta nei je Pakai. Kakipah ta nei je ve Pa. Kahin thangvah. Vahchoina, lalna jouse, thangvahna jouse, minthanna jouse, loupina jouse, Pakai, haosatna jouse, chihna hetna, aboncha nanga ahi e. Nang in mite lah, cham le lungmonna, atonsot in ngailutna, leng jing tahen. Amen. Ajo kan sim Alpha, Omega, ti ve chun. Apatna le achaina. Tacha patna hin tin, achaina khat toh hin lah vang, hin lah be kit in kati. Tu chunga i Pa Pathen in ngailutna namau hi, ka ngailut kouna o, kouna o meimei hilou na. Itobang kouna ham tia ahile, ngailut kouna o ati khalkhal hi. Hiche hi, Pakai. Hilai a hung kiphuna thucheng sei ho hi. Keima nasumang ding u le namanthah na diuva hung kei poi. Kipana thupha seipeh dinga hung kahi jo. Keiman kathupeh, kathilpeh lah a sangpen ngailutna ahi. Hiche thuchang khat bou seiya chu hung kahi. Thuchang khat bou seiya hung kahi. Hiche ipi ham ngailutna. Ipi ham tile keima na Pathen u hi kahina chu ngailut ahi. Hallelujah. Hia tunia Pathen in aleng hina in, a Pathen hina in, eihon nang hi Pakai aphulah Pathen ahina in eivil pouve. Angailutna, ama hina mong mong, Satan in aneilou hi, eiho Pathen, ngailutna dimset Pathen chun, angailutna mong mong a, ngailutna eivil u. Ama hina chu ngailut. Hia kum hiti chan hi kihot uva, ikithet le kibung khat ikilang khan nau hi, kelngoi acha hinau ikisumil phat uva. Kachate nahinau hi, kihet kit uvin tia hi. Acha hinau geldohsah dinga hung hi chu. Amen. Soh chu soh hin, cha chu cha hi. Amen. Vannoi leiset kapehsa, Adam chu keima in thuneina, thilsem jouse chunga mi masa Adam chu thuneina kapehsa ahi. Abraham chu tahsan a jal in keiman gamgi gam kalosah ahi ti chu. Solchahte chu keima in kanunga jui jing uva, keiman achung uva keima in ipi kapeh ham tile, Israel phung 12 thutanna kapeh ahi ti chu. Tunin nang le kei vang Pathen in hiche jouse chungnung a chun Pathen in angailutna eipeh uve. Tu chunga sei Pakai in, nangho nam hi ngailutna khonpeh chunga ngailutna ahi. Ngailutna khonpeh chunga ngailutna khat um dan chu. Hiche tu chunga eihon nam ichan u hi. Kipa um dan dan chu. Ahile hiche ngailutna chu Pakai amatah in tu chunga ngailutna aman eihilchen pau hi. Hiche chu kahin simdoh nom ahin. Hichu hiti hin, Pakai amatah in, akamsang tah a tu chunga ngailutna Bible a kon in aneisa ho le eipeh ding ho kahin sim ding ahi, hoitah in ngai uvin lang. Inam u kitundohna ding thu ahi bou na. Ngailutna bou le nam hi katun ding ahi chu. Thil dang a kitun lou ding ahi. Hia chu Pathen in ama hi mong mong ngailutna a nam u atun ding jeh a chu athupi pen chu tunia. Hilai muna tao jong le ngailutna inei lou mai thei chu na. Pathen kanei e tia ngailutna neilou kium chu. Jesu kanei tai tia ngailutna neilou um chu. Ahia, John in aseina chu. Pathen kanei e tia vang ngailutna neilou chu Pathen aneilou ahi chu na. Hia tu chunga Pathen in inam sung uva vetkahna dinga kei hin kihilna mong mong tampi kamu lou, kasei nom nom jeng chu. Kahoubung uva khat in kasei a le, napao toh sei le, oi, mi chin lam, chin lam bou se thu nasei sei ko me. Hilai muna Pathen in, ojapi hin, ibonchauva Jesu neiteu chu, Pathen neiteu chu, Pathen houteu chu. Ahivanga, Pathen in ibola hilai muna ngai kal kal ham tia le. Ojapi hin ngailutna nei ji. Amen. Kapa jong paralysis a, ajeh le kana bol chu ken lo. Kana sil thei chat chat ji chu. Ipa ahi jing vanga chu asim ding lou hi chu na, damlou se. Tua ama hi asung peng jong hilou. Pathen thilsem ahi atia. Pakai, mi vangsa phutu chu keima phutu ahi. Amen. Mitcho phutu, elbai phutu chu keima phutu ahi ati chu la. Hia tu chunga Pakai eihil nau chu, keima nei ngailu lou le, keima nei ngailu vetsahna uvin, naheng natom nasopi ngailu le. Nanei ho, hom ho hi chu, nei ngailu nau vetsahna ahi ati chu. Hia Pathen kangailu e tina chu ama in anatoh mong mong a, asung peng jong hilou na. Tibukim lou hijat ngailutna jal a avet kual phat na. Pathen in kei ngailutna natong kahi ati chu. Ngailutna nei phat na chu ngailutna Pathen tutan in natohpi hi la. Amen. Hallelujah. Hia chu jong in thil kidang mong mong kihilna thei ta chu. Akhote namin jong naji nacha ngailu chu insunga chun Pathen lhagao na hin tong kave tu. Amen. Ngailutna natong pa kahi ati chu, Pathen thil dang na katong poi tu sunga na. Ihet u chu, tu sunga kakidah ati chu thil thum chu nam sunga, akidah thil thum. Chule keima Pathen na katoh theina chu thil ni hi chu. Hichu tahsan na natong kahi. Degree jat nei jong le chun tahsan na nei lou le Pathen in. Mi khat hi jan tao keu dam hi ve tu. Amen. Bible in. Houbung upa kohan bou adamlou hospital sisiu le thao kinunu kom le tana. Upa si ji ven tin hospital min mona ba. Thao nunu kom tia kitao keu la dam mong mong lou chu. Houbung upa siu han, asunga thao nu han. Tahsan na taona chu nati bou chu. Taona chu nati lou pi chu me. Tahsan na taona chu nati chu. Ya, ojapi lou, ojapu ne, hilai a hi. Amani a chunga thaneina um hilou chu na. Pathen a tahsan han pa chu, akhan, akhan, akhan li ta ya chu. Hi tahsan na chu. Hilai Pakai lhagao in thuphon a chu. Achunga khut na api chan han, na taopi chan han chu. Dam ding ahi. Amen. Ni ti la ti ti pa ta pu so ta so. Taopi lou ni ma pu la dam me me na tahsan na dam di chu. Hisan jeh chu Pathen hoitah thilpeh chan lou loupi tah hoitah mani khut hoitah pe. Siang le Pu Thangse in nei pu jong ape o. Kei toh, ole kong na na kasei tai na. Tunia hi nangni tabanga, ama jong chan kibang chet kape hitai ti chu in nei pu Pu Thangse jong. Hallelujah. Natoh ding atam phat na toh mang kal suna. Pu na na dam lou ho atao pia Pathen loupina phul ta pu la. Amen. Hia sumi a insunga, hilai a muna hi ka eng mung si hi chu. Oja pi hilai muna bou tampi akhol doh. Tua in nei pu khu langa sol kit na. Ite insung nei le bou hi la van kama corruption a um thei lou ding na. Na kou chu themkhat te nei pen tia la na. Hi thei kit lou ding ei ja hi. Hilai muna hi kimu lou ding chu nang le kei jong. Van kama tunia na gam mang ho hi na kou hu he ti chu. Hia Pu PS na sei chu. Pakai, John Wesley tiang kuyam taona chun. John Knox. John Knox in, Scotland. Scotland pumpia, Lhagao mang ho khu neipeh ati ati chu. Amen. Yan nikhat chu katao tao le kanung thim a hung kilang den kei jong. Pakai, Shiva in jane simsen lou in eihou ve ati. Wushu lengpa jong ahou simsen lou ahi. Kou bu jong ahou, Meitei ten ahou ve. Hiche lhagao ho jouse, amang ding jouse, keiho, na nam mite hi neipeh uvin, neipeh uvin katao. Hiche bou sa Pakai vana bou kikhol ding ati nahi. Lord Shiva hen tanga, Wushu hen tanga, Kung Fu hen tanga pa chu, ai melma pa hen tang tai le. Mi hat pa chu Pakai i kanti tauva le. Tua eiho dinga Pathen eiho ikouna pa chu. Meitei te, Kol te, China te, lhagao mang ho, huhdoh dinga Pathen eikou bou chu. Hiche huhdoh dinga nam hoi pa banga lung di chu. Amen. Tu lou a ya gu lou si di lou di chu na. Pakai hiche dinga eikou bou chu, kipana tu pa sei phung dinga. Ya China pa nang kung fu. Ipi u chu address na. Nanung le kung fu hung jil ding ti chu. Oh. Hung jil ding ti. Hitia chu kou chu. Hichan tia chu kou tai. Kung fu sanga chu. Tua hi lhagao kilou van kilou hung phat le. Nang noiya lhagao ho jouse chu keiho nang kachan diu tai. Ti hi kati chu. Hilou mo. Lhagao kichan ahen tang ama kilou pisa ta um chu. Keiho ni na diu chu Pakai koma hi diu, Pakai koma hi tou le. Hiche nam pumpi pa banga hung lun bou le ti ta chu. Ya kipa um a um hi Pathen tabang a chan bou eipeh u hi na. Apostle Job in ta eipeh u ta chu. Ijat service nei jong le chun. In le lou thu chunga seiyin, kapehsa thil, Pathen lunglam aseiyin, Satan lunglam, na melma pau, vantil gilou ho lunglam sei ipi ham tile, sum le pai ngaina nahi ahi chu. Pathen lunglam mai Satan lunglam am chu na. Sum le pai ngaina nahi, vantil gilou ho lunglam ahi chu. Thu chunga Pakai in ama tai. Hia thu sunga hi, ngailutna Pathen ama hina mama kitung ding ahi jeh chun, ngailutna hi ipi ham ti hi Bible in eihil chetna ho le, thu sunga Pakai kamsanga sei chu hin simdoh kit kate. Ngailutnan abol lou ho, na. Ngailutnan abol lou ho. Ngailutnan thangset abol poi. Kichangvah choi abol poi. Hoi jong ahoi tho poi. Ama changphat chomna ahol poi. Alungsabai poi. Setna agel poi. Chonsetna kipah lou hel ahi. Nunset abol poi. Him le kom setna abol poi. Abana thu sunga Pathen in Lhagao Theng a eihuhna eisei deh ati u na. Ngailutna in haosa deh deh a dang apha chu. Gam anei poi. Ka gam, ka gam ati chu. Thu sunga Pakai. Kin kape thei, kin kala thei. Tua kakila ai tai chu. Kalunghei le kape kit le kati lou le. Alu ding kakoi sam i um tai ti piu. Hia chu, haosa in, gam anei, gam anei vai, ngailutna nei u le na, gam nei pa na pe kit le ta chu. Ngailutna in gam anei poi, loitum asem poi, kichang chihsah abol poi, kichang ngailutna anei poi. Hiche sei ni ni katouna muna kanuijat sa ban pa hi. Ngailutna in akiphatsei poi. Ati chu. Kami mo chu katou muna chu. Eiho nam hi mi kiphatsei hat te dam kani pho chu na. Ngailutna in akiphatsei poi. Ngailutna ama ding bou akigel poi. Hiche chu tunia kipat a ipei hah u ngai. Hiche Pathen neiten, hitabang chu kibol ngailou tina ahi chu. Hiche i Pau Pathen in, hiche Pa chate chun, Pa chaten, cha ma Ahilou le kalung alhai. Amen. Pathen lunglhaina pa chu na. Hiche chu bol lou ding ho. Tua ibol ding ho. Ngailutna in abol thei ho chu, abol ho chu. Ama hina mong mong chu. Ngailutna in ni sot tah thu jin. He jong ahepi ahi. Ni sot tah thu in tai nga lou ta chu na. Pakai nei ti lou lou ta mo sek chu. Ahilou le na gam kun nga lou chu. Ahivang Job chun Pathen angailut jeh a, natna pumpum a athoh lhum hi chu. Hia Pathen le tamtah Pathen bu hi na. Hi nga la lou ding jong thoh hat ta. Ngailutna in athoh hat in ti jeh a chu. Pathen atan ding ahetna chu na. Ahivang thoh hat ta chu kalson jing ding. Ni sot tah thu jin, he jong ahepi na hi. Thutah akipapi ji. Thu jouse athoh hat in, ima jouse atahsan in, ima jouse akinem in, ima jouse athoh lhum in ahi. Hiche chu Bible a, solchah Paul a kona, ana jihsa thu a kona ahi na. Tusunga Pakai ama tah in eisei ti beu chu. Ngailutna in, vannoi leiset jong hi ahuhhing e. Amen. Vannoi pumpi hi ngailutna chun ahuhhing e. Ngailutna in, kibung khatna ajou e. Na kibung khatna kichom khatna, hiche ajou ding chu pastor ahilou te chu. Ngailutna na jo ding chu na. Hia tu sunga sei chu. Pakai. Aban sim kilou din, kimusitna ajou e, ngailutna in. Na melma bou chu na jo diu ahi. Na melma bou adei lou thil khat um e ti chu tu sunga. Ngailutna ahi na. Ngailutna bou na melma na jo diu ahi. Ngailutna in jolal anei poi. Tu sunga ama tah in asei chu. Sum ji, chihna in jong jolal anei in ati chu. Ahi ta hin sin u chala. Sum le pai in jong jolal anei in, chihna in jong jolal anei. Ahin ngailutna vang jolal anei poi. Ngailutna a cross gal kajo ahi pouve. Keiman keima hina, hiche ngailutna bou a chu, kathisan a kalhatsah na ahiuve. Keima in ngailutna a tonsot thina chu cross in thisan gal kajou tai. Ahia, Hebrai jihpa in, Hebrai bung 12 na chu. Nangho chonset douna in, thisan soh le vin apang kha hih lai ve. Solchah te ho, Elijah thingkao sim nai le, Pakai angailut nau chu, Pakai alunga kou chu. Athisan a na, martyr a kou chu. Tunia nang le kei Pathen eikouna anop dan dan chu na. Hia tu sunga Pathen eiho na atuma eingailut nau hi, kakipa hi hiche hi. Vannoi pumpi khat hi Pakai lhatdohna dingin, ama akineosan in koma alumin, ngailutna in cross gal chu, achan ni hesasa eithoh lhumpi tauvin. Khatvei, gal ajo ta chu. Ani veina tu sunga, i melmate uvin, Siva koubung kihouto langa amani, ni ni kah a chai dinga agon, Christian te ho, Pathen chate ho suhmang dinga i gon nau, hiche nam mite chu, jan ni kah a suhmang ding te chu, suhmang van ding a suhmang got te chu. Tuchan geiyin Pathen eihuhdoh kit tauve. Eiho nam hin ni vei thi ta chu. Khatvei cross a thi ta na. Tu sung gal a thisan kikhel ta. Na hi hi nanga dinga nei talou te chu. Amen, amen. Pathen tu sung gal a thi jal te ding te chu Pathen in. Ni khu eihuhpi jal a ni jal tao thiu bou chu. Hia eiho nam hi Pathen in midang sanga ngailutna hi Pathen in tu sunga Hinge i lhagao chu Calvary a na lhatdoh nante. Tu sunga i tahsa u i lhagao jong athi ding sa chu ani veina a. Eiho nam hi ni vei ahuhhing nam hita le. Loupina Pathen sang hen lang. Hin tu hin taona lut kit tau ding kan sim ha le. I tao pei kit diu tan ding. John bung 15. Chang 12 a kon sim kate. Ka thupeh hiche ahi, keiman ka ngailut banga hin, nangho khat le khat kingailu to cheh un. Min ajol agol dinga ahinna apeh sanga, ngailut chungnung jo koiman anei poi. Ka thupeh nabol uva ahile nangho hi kajol kagol nahiuve. Tukal keiman nangho soh kati lou ding nahitauve. Ijeh inem itile soh chun apakai thilbol ahepoi. Golte, Ijeh inem itile pa, golte kati ding nahi tauve. Ijeh inem itile kapa a kona kajah ho jouse aboncha nangho kahetsah soh nahi tauve. Nanghon keima neilhen u ahipoi, keima jong nangho kalhen doh a. Nachil uva, hada naga uva chule, naga umna dinga kapansah nahiuve. Ipi hijongle nagot san u, keima mina Pa henga nathum u chu aman napeh theina dingun, nangho khat le khat nakingailut toh chehna dinguva thupeh hiche hi kapeh nahiuve. Tusun inam pumpi uva thei Pakai thupeh thum eipeh. Hiche chu heimil pou tin, Pakai eipeh u thupeh chu, napao khat kahi bang nangho khat hiuvin, napao keima ngailut kahi bangin, keiman nangho kangailut bang khat khat ngailu uvin, napao keiman vannoi leiset le hiche gam kapeh ding gam sanga jong kadei joh chu nalhagao u ahi. Hiche lhagao khat aman sang vannoi leiset mang le khoh kasa poi, kaphal joi. Lhagao mang khat hilouva tusun inam uva lhagao mang hi asang asang um e ti chu. Hichun kahuhdoh tauvin, hiche thupeh thum chu Pathen nam pumpi uva eipeh u ahi. Hin Pakai in vannoi mihem hijat a Abraham chu kajolpa ti akou. Achapa kiu hilou na. Kajolpa tia min bol chu. Themgao ho jong chu themgao tia min bol, leng ho leng ati na. Ahivanga Pakai in achate a Christian mihem chapate ho Bible a simna chu mihem hi ipi hijam hibanga nagel pa mihem chapa hi ipi ham hibanga nakhohsah ti bangin mihem chapate lah a Pakai in kajol kagol tia min bol chu Abraham ahi. Achunga lunglhai vale thu jouse, alung jouse hetsah chu. Abana solchahte chu kum 3 le akeh kiloipi tai. Thubu jouse, van lam thubu ho, leilam thil ho jouse, thubu jouse ahil ta chu. Aseipeh phat na chu, kathubu kaseipeh tauve. Tuni nangho soh kati talou ding ahi. Na, tunia hi nangho hi kaloi kagolte nahi tauve. Ipi ham vannoi nahet talou, thubu chu nahet tauve. Amen, amen. Tu sunga Pathen in nang hijat a nang le kei ikou lona pa hi, ajol agol a eisem nom u. Khonung ning eiseipeh tauvin, van thu jong eiseipeh tauvin. Thubu jouse, Christian insung uva, ihet lou thubu ho, ahilou insung mil thu ho, agel eihetsah uva. Tu sunga het tau hila. Lhagao kin ho natoh kihet ta. Lhagao kin natoh dan het be ta. Na. Pathen sa hina hung kihetdoh ta. Pathen sa ding ti um ni hung kihetdoh be ta hila. Hia tunia hiche kihetdoh chu Pakai. Ajol agol a anisem ding inam sung uva tuni in Pakai. Ojapi hi sei kit kate. Ipi jeh a hichan geiya hi Pakai. Anu thei chu, lhagao pa kinu thei chu na. Hona chol ko ding a sol sol pa na. Nu a, anu nang kasu tai nati, nang kathi ding chu la kichi talou ati chu. Ojapi na. Anu chu. Akinu thei ti chu loi sa hi phat ni kinu thei chu. Loi sa hi phat ni kichi ko mai sei ngam chu. Loi sa nei ta ya Bible. Sopi kiti bang chu na. Pi sopi chu kinupi ding mong mong me ama pi. Loi bu ta bang chu na, ama chu ati chu, athupi dan chu. Hia Pathen hi pao kiu siai nei tu ahipoi, tunia Pathen hi loi kivop bou te ati chu. Loi a dinga eikou uva, ojapi le ojapun Pathen loi kivop lhon phat na chu, golcha loicha phat na chu, tu sunga jong, asei son dinga, Pathen, alhacha ho lah a chu. Aloipa, ojapu Thanglinsei manchah a chu ka. Tunia numei hijat nom uva, Pathen lhagao hung kiphun ta le, koima in, potdoh mo, nati tiu chu. Ahivang ojapi chu, kakoma tou in ti chu. Ipi jeh ham itile, Pathen a dinga aloi agol, Pathen a thupu te ho, aseipi, ahetsah ta a chu. Alungthim kihet mo tau chu la. Hia kimo nam talou chu. Nang le kimo lai a chu la natousah lou chu. Kei kimo lai a chu na. Ipi jeh ham itile Pathen a dinga loi tahsan thei, ngailut thei kihi nailou tina chu. Avah khat kinei lai tina. Tuni hin Pathen in eingailutna u geldoh utin, inam sunga ngailutna hapuna puna, Ephesi lama isim a ahile, Pathen in Christa eingailutna u hi, agil ji, asan ji, athu ji, ajao ji na, nahet theina diuvin ti chu. Pathen chan a eingailutna, adung avai, adung abona chu. Pathen eingailu tia mo mai le masa soh hi ve to na. Ichan a nangailut ham ti chu. Adung avai te to chan, hisap to chan, gel to chan na chu hi chu. Hiva kona chu ngailutna chu lungdoh thei ding ahi. Hia Pathen ngailutna ichan bang ding. Eihon isopi nam sunga khat le khat kingailut tona dingin. Lunglut tah in Pathen hi ngah in. Nangma ngailutsa hi kahi Pakai. Na ngailutna dihtah chu neihetsah in lang, ngailutna neisun ding in tin. Chule hi kom insung in pha, kana kitaopi tu hin ti bangin, amaho jouse a dingin, i nam sung uva, atahsan ho in, atahsan lou ho hi, aboncha Pakai thupeh chu lana, ngailutna chu thupeh pipen in, keiman nangho kangailut bang khat le khat ati bangin, ngailutna thupeh pa chu ichondoh uva, ngailutna inei uva, athupeh chu ijop theina ding uvin, isuhbulhit theina ding uvin, Pathen koma thahatna athah in, ana kithum u tin, ana tao u tin, chule, jol kanei lhon jeh chun kajolpa, Evangelist Pu, Pa Letthang in, ama in, hiche taochaina hin nei tiu le phante, in koma hin tao te. Anina ding ka Pa Pathen. Chate nangma. Eiho a nangma nei vet ding chu. Pakai. Na o na ding jong Pakai na ding ding. Eiho na nang i ngailut Pathen nahi ding. Nangma nei ngailut nau hi. Pakai. Alen, alen rin ho, ta la kin ta de ding ding. Nangma na kam chang tan Pakai. O, na van na to na nen na ha, hilai mun a nangman na wan na pi jiu hi. Itobang a Pakai nangman nei ngailut u hitam. Isaiah bung 1 chang 18 na. Hung uvin kihouto u hite, ka chonsetnau thisan bang jongle. Bu bang banga ka vansah ding nahiuve. Sanduk Jesu jongle kehmui mun jolsan tabang ding nahiuve ti. Tunin hilai mun a nangin kihoutopi dinga na pu. Kuki nam mi a kana pi hi Pakai tabang a mi vangpha kai tauvam. Pakai ka vangphatna ho hi na chaten. Tuni chan geiya giltah hethei lou ho jong kipa nangman. O, jong lou in nei pai pouve nangman nei ngah nalai ve, hallelujah, nangin loupi kan tauva. Tusun hilai mun a bu a ju e dai kai e ti louva. Hung khom nu le pa te ho nangma in. Na thu kipana le phatchomna thu kikhen doh thei dingin. Hichan neipui kipa thu seina min thangvah in. Na panpina Jesu Christa mina na koma kahung tao ahi. Amen. Pastor pa, upa piu, vetsahna in phat, ha te na den ti te. Pastor la jong chapang pen. Tua hin tin pastor pa, pastor mama jeng in. Jingkah seh le. Jingkah matah a, chulai mun a hi. Meitei kong a pang masapen hi pastor hi. Jingkah seh a hung. Taona mang jing Pathen. Pastor hi in. Itobang pastor mantam tah. Nampi uva dinga, taona mei chu kai jinga tunia. Hinkho mang, pastor pa chunga kipa thu seiyin Pathen in amangcha jing intin. Jingkah lang le mei chu khat umlou le mei chu masanga. Eima kibon thei lou hi. Ama jingkah seh le. Taona mang hung jing e ti hi. Eihei lou diuvin. Phat asot lah jong, concession bol ngai o. Pathen kamchang tamtah in simdoh pi jiuvin, achunga kipa thu seiyin. Pathen in mangcha jing hen. Evangelist Letthang, Papa Letthang, Songil, ama jong. Pathen in, chulai mun a, lhachate angansena. Acheuva lhagao mangthai tamtah ho ahuhdoh diu ti hi aman jong. Hiche mopohna changin, kunan, camp a che dingin, Lonpi tile pa. Lungja. Lungja langa camp a che hung pan ahin, tunia pung 2 le vaikun lo kit ding ahin camp a. Aman report jong kabol nom in taona khat lamkai nom ahin ama phat tiu tin, ama koma chu a chu, hepa tuni lhagao thuphon um ding ahin, ama nang um nalai ahin. Chomcha cha mamo te khat nati masat ahin, ama nang lungmol sah dan tin, tun ama, Pathen kithopina, kuma phat mang dingin phat kan pe e. Pakai aphai. Phat jouse. Pathen thangvah in hen. Tuni hi kei jong in a kakichol nom thim tan, kalal thim tan. Ahinla, lungja a ni tora kimang uvin kei le ka team ho. Keiho kimin bon ahi, lhagao huhhingna camp committee kakiti uve. Tuni in, keiho thu hilouvin, Mataya houbung nu le pa te hon lungset tah in camp hung bolpi kit uvin. Ti hi temna o chong lungja pang lai va ka in kou tauvin ahile. Amaho deidan chu jan lai bol ding kipan le ti asei uvin. Nangho jong kisei vang jan khat beh na kichol hita. Mi in a mi gam a asun a jan a kiteng a Pathen thu kisei kikhen a la hi. Kati diu chun jan khat chu. Jan hi pung 11 in an na lou in kahung kipat doh in lungja pan in 11 in hilai kan pha uvin. Jan hi chu Committee program toh hung pai pai ring ahile. Keiho jong. Hiti hin aphat ho hi, bu jong aphat a cha kine man tapon. Hiti hin Pathen in, ka ngaito a le tunia, hilai a nu le pa te ho, na taonau hi, Pathen in, Pathen aboh in, Pathen in na atong in, keiho jong ka vaipon doh chu, hilai a pat na hi, Pathen na taona, i lamkai teni u ka kineisah uva keiho, kin jong chu ka pondoh ahi. Nom kasa in camp hi Pathen jal in vel tamtah camp hi ahung kibol tan. Ahivangin hilai a nangho ana tao jal ham. Lungja camp chu nom kasa mong mong in. Camp dang akibol le hin numei atam jo ahin na. Numei le chapang in alot in. Tuchung Lungja camp chu midang kasa na chu. Pate touna chu le rin a ding jing jing le chu. Speaker pa le kei hi pung 4, pung 3 ti chu phat kibang ahi. Hiche sunga chun koi a cha cha lou hi la Pathen thu, ipi kisei lou ding ham. Ipi kaja ding ham ti lunglut a pan alah chu. A mipi ho hi akiban nai le. I thanom, thanom che ding. Amaho bon chu um bin nang tho ka ni jan chan chu. Jop beu tin. Mangu te ti ve. Ala ni ko chu bi ya da ti mu ma ni chun. Jan ni dong ti lo ve. Tunia kasei lou nung chu adang ahipoi. Nu le pa te ho, lamkai te ho. Pathen jong hi eihon, aman i ngansenau hi, eihon pon thong tah a i pan uva ahile. Pathen in achate kipana ding hi, eiho sanga ahetdoh ji chun. Tuni jong hi, ajou le kati ho. Hilai a hi, Ulanga lamkai ho chun ahithei a le pung 2 vel in pung jong leu chun aho poi. Ka mi mong na vet nom uva le pung 2 vel hung uvin tin. Matei a mi front line ahin na. Front line a hi kem ka bol kit ding kahi ven. Tuni nu le pa te ho. Na taonau ka ngaicha ti hi. Na masang uva kasei lou nom in. Hichun Pathen in. Ina mo ni ka vet vet nai le. Min gal anei lai le, manthahna le, chatvaina anei hi. Tuchung Kuki ten gal anei u hi ka vet nai le. Pathen o ijah lou vin, hallelujah, Pathen thangvah na. Ukraine gal jong koiman, Jesun a-o ahoupi poi. Israel jong koima ahoupi poi. Tunia eiho Kuki nam mite, Meitei ten gal a eibol uva le, lei le van sempa Pathen in, a-o chang tah in houpi lou vin ahile, gal nei gal a, gal nei phatchom pen le, atom pen chu koi ham tile, Kuki te, Meitei ten gal a eibol hi, atom pen le, hallelujah. Pathen o ja lou na nei vin ahi. Mihem nam ijat hi, athu a ahoupi ahi. Tunia eiho hi akamchang tah a ihoupi u ahi. Kati doh ding seh le Pakai lhagao vil a, akitoh chat chat in. Tuni la kajao thei tilou le, ta na vang pha ve. Pakai jong hin kei kon doh phat phat le hin tham u le hung ding jam ka. Ka tham ma hung che na. Ai la ka tham u le tin ka ti le. Ama eisol na chu kabol kit lou va le, Pakai jong kino kit lou kit. Ama eisol na chu kakon doh hat lai seh uva chu, Pakai jong hung kino kit ding ahi na. Amen. Hichun Lungja houbung mite ho jong hin Christmas masang ham, changbol kan chai te la ka be kiman kit ve tin na. Pakai lhagao huhhingna thutah, thutah lhagao hinna thu hi. Aja jouse hin koiman ka ngaichim chai ti thei pon. Hichun, tunin jong Matei a houbung a hi, ni thum kahung kiman kit diu ahi. Ni thum jou a, program kakhol kit dan ahi. Horeb taona mol a. Horeb taona mol hi kei open a kibol in ahi. Hia chu nu le pa te hon jong. Inei kha, kha ko ko mun ten Horeb ma jong hin. MP khat hi. December sungin kibol kit le ti hi program to un kanei uvin committee hon. Hichun taona nahung pang uvin lang, keiho hi ameichang hung pang uvin katin, keiho hi agalsat hung pang uvin katin, keiho hi front line a hung che uvin katin na, nangho nu le pa te hon hi bai, taona haman in pang uvin, ti chu kasei nom ahi. Hia chu, tunia kasei nom chu, hilanga Matayana nu le pa te ho, houbung te hon, nasatah in nahon hi kangai pon, tu chu igal nei u hi, khangdong tamtah in, chatmaina le, ngolna anei lou uvin na. Kachate ho, phone line a duty a kasol ho hi, amahon bol lou lou ding abol ta, khamna thei a ana che khel gam tauve. Huhhingna thu hung seipi lou lou, ti ahi jeh chu, tunia hi, keiho kaphondoh diu hi. Lungna te le min houbung tung sela abol ahi. Tua abana vang hile, keiho jong hi, ipi ham, volunteer jong kakilhem uvin, volunteer ho hi hoitah hi, camp a loi agah ding. Kei le speaker pa hi kakithu si hin. Keini na sunga huhhingna thu kasei ding, volunteer ho apam a agah diu. Hita chu ni thum hi Pathen thu kimang ding kahi jeh chun, tunin hilai a Pathen chate ho, nute pate ho, Pakai nacha ho, nataona kangai e. Chule Lungja houbung jong Pathen in, avil jing a amaho jong. Na igam sung uva chu Lungja kaga seidoh nauva chu tin kasei in. Nangho tunia nathuchah u hiche hin na, thutah thu hi nasei uva, nagam sung uva chu Lungja area gam sunga hi, nangho hi Pathen in nanense u ahitai. Nangho nahan uva, namachal uva le, Pathen in gam eipeh uva diu ahitai ti kathulhah nau ahi na. Hitin nakichol lou ding a nasei lou lou uvin. Keiho tua hin namuchi kahung tupiu nahitai. Tua hi Pakai nangho nanense diu ahitai. Tua hi keihon gamdang kano kit diu ahi ti hi kanvailhah nau ahi chun, tuni ni thum sung Pathen thu a, khangdong, khamna thei bol ho toh kahung kimanchah kit diu ahi chun, tuni nu le pa te ho, nataopi uvin lang, hiche taona chun, gal ajo theina dingin, lhagao gilou ho toh, eiho hi kisat i jiu a chun na, lhagao gilou hi sumil pho vang na dingin, tin taona pen kangaicha in, hiche chu ahin ajou le, ka team ho toh kahung diu kaphondoh ding phat le va hi, taona khat, lamkai teni, evangelist teni, kimansah kit hen lang, kiphondoh le ti katoh bou na hin na. Hia chu, nu le pa te ho tua itaona diu va kangaichat pen chu ahile, kaphondohna diu, Mataya houbung a hi, Pathen lhagao in na ahin toh a, khangdong chapang, hinkho ja lam khat, Pathen a ahung kile kit na dingin, mit le lung taona nung tin, achaina keiman phat in lang kate. Pao pao te. Hallelujah. Tuchung gal a hi, huhhingna kipana thupha loupi tah, hu le nu, achena diuva, lei le gam, alungthim u nangman namanchah uva, agam mite toh kitoh a Pakai, hitabanga chu, thu seidoh thei uva, lunglhehna le uva, Christa nangma kisatna nei thei sah sohkei na diuvin, ache ding jouse chu nangma nangau thei in, navaikhom khompi, navailhun khompi ding. Tusun lama in, He Pa, hung uvin kihouto uvin tia. Nei kouna mun hi Pakai, nu le pa te ho. Ajon thei lou lai hon jong ahin hethem uva. Hilai mun a hi o, nang suan kilem khat ta. He Pa, nangma hung sung kan te mu le Pakai nangin. Nachate kipana ding le nachate Pakai thilpha pe ding nangman nahaipo na. Amen. Amen. Kei le kapi mo jong Pakai tujan Matayang houbung a. Tonsot hinna thua kimangcha kit ding kahiuvin, nangin Pakai nei panpi kit ding hiuvin, nangin loupi kit ding. Amen. Hilai mun a kadalhah ding, nu le pa te ho jong Pakai nangin lhagao in. He Pa, ana sudim in na. Amen. Keiho jong Pakai, nathu hi Pakai nangin. O, mihem hin He Pa, nathu hi thugil ahi. Heu jong lang sim thei jong lang nangma lhagao a nei hetsim sa lou vang. Amen. Kasei thei thei pou. Amen. He Pa, hetthemna lhagao theng chun. Keiho jong nei mapi ding tin tusun. Sun pha neipeh uva Pa, hinkho tei nei tabang. Hinkho hi nangman neikoipi jal uva tu le pa te ho le. Tuchan keiya pan hin la ho jouse jal in. Namin loupi kan thangvah uve. Pakai, nangma lhagao theng in. Kaphat ho neipankhompi uva, kakian doh thei dingin. Hichan neipui kipa jouse namin thangvah in napanpina. Jesu Christa mina nakom kachau ahi. Amen. Amen. Phat ban chal kit utin. Tua nanga nu chin mu chin u chuna. Evangelist nu, tua pu pe sin phat la din man la masangin chomcha houlim nom in. Tuni hi nilhah pung 5 le jong, hin lhagao thu phon um ding hi. Hijeh chun kimakhan nom diu tahsan aumin. Gal kipat masang tukum. Chun Litan Mongkot, Phainulam Land Center Church, KBC, KCC, Khongsai Veng, New Boljang kihou houbung ahin, chule Langching, Sugnu Langching. Hicheng hi tibukim lou ho. Tour program ti dia Pathen thusei in kache. Evangelist nun hichea topic anei hi tunin kaseidoh nomin. Jani khan jong seitai. Thenna, Pathen atheng ahin, tahsa, lhagao, lungthim. Jan khan jong hiche topic chun lai hin Pinem ho, chule lai haosapu ho kihou hi, kana kihou uve. Kihou chet le mom, ine ho hi, kana kihou lim lai tah uva chu, hiche nungah nu ahin puilut chu. Ahin puilut uva, akampau hung doh masapen chu tuni kaseidoh nom e. Ama hi taona manga, Molvaiphei langa taona manga pui chu, numei khat. Hiche taona mang nu chun, Delhi a che ne chu. Akichat lou dan asei na. Pastor hen lang, ipi lhacha hen lang hijongle, thina in komang lou vang chu. Thina hon jong kichat poi. Uga dama cheng nu, kithum nei kahe chu. Ama chu kichat lou. Chulai muna hi mi hon het theina dinga sumol pom ahi chu. Langa chu na. Chu jouse dinga chu Pathen chulai muna puilut. Tun jong aboi kit in. Tunin, thina in khu iman lou le vang. Pathen a dinga het um le ti la um ta hi. seinom uvin, Pathen lhagao thuphon, insunga um ji phat jongle bang le, Pathen in kumang lou hon an del doh in, ichan in het thei diu. Ti hi kitna kanei na uvin, tun Pu PS, ama Pathen kithopina, chang thum a phat mang dingin, ama phat pe tauvin. Pakai Pathen, sangtah in kathangvah nahi je. Pakai phai. Phat jouse. Hallelujah. Pakai thangvah man lang tunin jong mi la kikhom thei kit uvin. Iti phat a pha, iti vet nom uvin tam. Tua Pastor pan Lungja che thu chu report in kipah lheh jengin chule. Lungja mi pengthah ho jong chun huhhingna thu alhangsap dingin kahin sei atin. Amen. Amen. Kipah lheh jengin. Ahinla hiche le Pastor pa koma kasei nom chu, khulama aman jong houbung lamkai ho, Evangelist Pathen thusei thei dinga ginchat ho chu mi ni le nga beh hikom a hin puina sa hin. Hikom a Pathen tha hung kilah le. Lolhing lheh inte, ti kakimen in ahi. Chule tua Evangelist Thangneo houlim chun, thil tamtah keu eitong khai. Khat. Pastor pa. Pastor pa. Pastor Thangneo. Kipah lheh jengin, ama hin khun itong kha lheh jengin ahin sei peh lou. Khat asei chu, Kopupa le, Lord Shiva le, China pa na. Amaho noiya um ho sese chu, Pathen a khut a kana, ahin solai tah le, chu sese chu, Pakai koma thum ding ahi. Amaho lhagao huhhingna a, ikimanchah ding ahi ti asei chu kagel a, kipah kasa lheh jengin. A vision chu Pathen in lhagao mangthai ding apeh dan, amusah dan chu, ahung gamla lheh jengin, ahung len lheh jengin, ti ding ham. Kipah kasa lheh jengin, hiche seina kakilhon chun, Pakai koma katao e kati chu kahin geldoh ahi. Katina chu kei jong, huhhingna kanei jou a, ka testimony kasei a, camp crusade kabol chun, mun khat a mi 10, mi 30 jong kapeh lheh. Ahinla John Knox in Scotland nungah gollhang ho dinga taona nei a Pakai, Scotland nungah gollhang ho hin eipeh lou ahile kahinna la jing, la jing in tia ana tao. Chuphat chun Pakai Pathen Scotland chu apeh in, England pumpi geiyin lhagao meikong in huhhingna ana vil in. Amen. Mi ho jouse chu chonset kisin huhhingna loupi tah changin Pakai avahchoi uve ti chu kahet, kasimdoh phat na chu kei jong Pakai kei jong eipeh kati ta chu. India, Burma Kuki ho kati hom kasa jeh a India Kuki ho jong, India le Burma Kuki chate alhagao kikhong mipi kei nei sol in kati chu. Chutia chu angol a kum khat val taona kaman jou chun, achomlam sem tin hetsah ahi ti. Pakai, chutobang chun, hilama kahung doh tan ahile 93, 93 a kahung doh chu, Nagaland a kona. 94 chun, hilama KNO te chu kaboipi e kati lam ho chun ima den uva. Hilai a India state khat, Burma state khat ti hi kana thu e. Hiche gamdang lamkai pa chu kahung hidoh ta. Phat chun lakhat jou chun Pakai koma kakiphin tan, Pakai kataona nasang khel ta. Ken lhagao hinkho dinga katao, tahsa ding katao khapoi. Angol a kaloi kagol ho toh jong, mami kum teng le, India le Burma Kuki chate lhagao hinkho ding neipeuvin, leiset chunga kacheng thang behseh in gam muthei jong kahipoi. Kalhagao beh neihuhhing pin, vana quota tampen neipeuvin. Ti chu kataona ahi lai. Ahinla nam lamkai khat a kahung pan phat chun Pakai ilang ipi tapoi, tia chu kagel ahi. Hijeh chun Pakai kataona nasang khel tai, kati a. Ama nin donbut ta, nin khat chu keiman. Khon ta ka no phat chun. Na mite lhagao hinkho ding na ngailu nai le, atahsa hinkho ding jong na ngailu ding dol ahi. Amen. Amen. Ahile, tunia kan gel ve kati na chu. Pakai in tu chunga crusade hung bol hi. India jong Burma jong. Eimite jouse dinga hung bol ahitai. Yes, ka lungthim a kilang chu ipi na gel uvem. Burma evangelist ho, pastor ho ahilou le, Burma langa isopi ho, pet pet ko, tu chung, hilai kimanchah sah ute kati ahi. Lunglhai sese lou na. Burma langa isopi ho ko lou uvin, Pakai phatna musah uvin. Pakai huhhingna, Pakai eikouna lasah ute kati, i kanom ahi chu. Kati na chu chu lamkai pan sin, chun gal la la gal vang Pathen ahi ti vang chun. Pathen gal ahi ti lou chu. Ka kouna ahi ti chu. Pathen crusade bol ahi chu. Pastor pa Lungja crusade bol a chi banga chu. Pathen Kuki chate koma crusade bol a hung ahi chu. Hia chu kasei chu. Gal a jam ho na. Bombay, Delhi, Guwahati, Shillong, Aizawl a che ho. Gal jam sese, gal ahipoi hung ta. Pathen in, na lhagao jong na huhhingpi ding ahi ti hi chu. Na lhagao mangthai na mai tai hung uvin ati ahi. Hijeh chun hiche a kithopi diuva chu. Ahilang front line a chun bol hon kivet intin, asunga mihem ho chu. Lhagao huhhing ding chu pastor, reverend, evangelist, missionary hon boipi hen tia chu ka lhacha ho ta. Amang sap sap chu hiche chu hichu ka het chet ta chu. Hia chu tuni chan geiya pastor ho, reverend ho, evangelist hon hethem louva. Hethem louva. Hikoma hung ding a ti chat jing hi ka gel a hile. Lungdon ta chu. Henge lungdon chu min te. Ajeh chu keiho family sung jeng a jong chun jani a evangelist nu na sei. Front line a che ding bol lang ho chu ka taopi nai le Pathen in ka vantil mi ka solpi e. Hiche vantil mi ka solpi chu. Duty ding hon amu diu ahi, ati. Atah ban duty ding hon amu in alim an lam en thon e ta i vet u chu na. Ahi chu naote ho ka tute khat in Satan hung bol thei tam ta hi e. Kidam sese. That ka lunga ke la chu. Keihon Satan ka kicha tapouve. Hia chu Reverend Pastor ho sesen Satan le kicha nam ti. Keiho insunga chu ka tute ka naote jong chu Satan kicha nam dan ti chu. Ahivang a hia hikoma, ahinla hikoma Pathen lhagao ihilou chu. Nangho ka chate nahiu ahin, ka gollou ding. Nangho bana chu vantil te ho hi, nangho noiya. Amaho sanga noinung pen chu vantil gilou ho ahi. Thilha ho kihou. I dinmun jong tu chu hilai a Pakai khat in eihil chen u, i dinmun pau hitam. Hia chu ka vet ahile. Tuni khoa hi Pathen koma kipana thu seisei jeng le Pakai thangvah vah jeng ngai hita. Hia chu tuna ahilou le tu chunga kikhopna uva hi number one a Pathen i thangvah ji diu. Pathen i vahchoi diu. Loupina thangvahna vahchoina Pakai Pathen in pe ji diu ahi. Ajeh chu sei ji ding. Leiset pumpi a nam hijat la, nam khangtou hijat. Atao hat iti ahile, Korea ho bang chu. Prayer mount a, taona cabin ho kasem uva. Reverend Chungthang jong chu Korea kache a min, taona cabin ho asa a, lungmong tah tah a kan mudoh jeh a seidoh phat na chu, Manipur a cabin sa dan in bol lou chu. Kei chu kalung behseh na. Hijongle hichan geiya chu Korea ho ka tao jiu ahi ti chu Prayer Mountain ti uva mi aja aja tao e. Ahung in uva vet lai le Korea te chu mi alah kikhop lou aniu chu. Hitabanga chu gimnei tah a tao jiu ho chu. Amaho koma chun Pathen lhagao kiphong le kilom hi chu. Ama eiho tao, tao behseh. Na i hi na ka um mai mai. Hiche te Pathen in eipil ding tiu hi kidang ahi chu. Hijeh chun tunia nang ahethem lou chu nahung diu chu, hi koma nahung diu. Athu hi, i kihilto diu ahi. Kei jong kahung lhun til lai chu kahet lou chu. Hijongle, Pakai Pathen in eikithopi diu ahung ahi ti chu kahet jeh a chu. Kahin dal tho. Tachu Bangkok a kona Kolkata, Kolkata kona Aizawl, Aizawl a kona kachapa toh jan kho a kahung lhun. Gate dina, jingkah gate dina kahung lhun lhun. Kaloi behseh chomkhat kaimut 12 dina chu kahung a. Gift chu kahung kila. Nilhah kahung kipe ti phat la kahung gate kan pha a kahung tai ti. Ahe jing chu. Kahung lhun. Kahung lhun chu. Kavet. Ahin sei ta chu. Ipa in apung le tahsan, tabang apung le tahsan. Kamu masa dunia ni. Itu dia yang pakai ka tahsan ni. Tao ka kani. Chuba chun. Inau ko chu lai. Gift khat ipi be tin. Chua pat na chu lungmong sela. Amen. Ka tahsan na chu kibe chen chen. Ahi la abul ti la mi kahi thei lou chu. Ahi a chen le puang chu kahi mo na pi jeng le. Akhong rupa nang ko hen nang la Pakai in balang to na sana nang thua si sa tu ne ipi tu na ni ham. Tulai ta ko rupa ta kihou ngai he. Ai koi ko rupa messenger an so le na. Abana Pakai ma hi tai ka ti ding chu. Ai ke team lu lai na. Phamo ka sa le jing. Chule evangelist ka ngai ta ta ho ka jom pi ni khat chu. Doctor Grace koma chun kasei. Revival program iman laiya, iloi ho evangelist ho, thusei ho chu la khat chang hung ta phut. Khat chang hung ta lu. That mom dan chu. He nge ma ho. He mu han lang tu hin hung leu kati. Chu chiang la phatna mu diu ahi. Ijeh chun tua ni ko lu mala. Henge ho ding la phatai na. Pakai Pathen in mi jong, tete jong ti tapoi, ho lunglut tah a tao jeh pen, bei ho jong chu, akiho e. Muthim ho jong chu tinai, Pakai thangvah mi. Hinong le sun pe wa dang dang ho jong hin phat cha, eiho het banga he na. Ajeh chu kei bang chu, i tabang het bang lang nam lamkai kai ta chu, evangelist a, Pathen thusei a, crusade a, kache talou ding chu. Ahivang tabang a che thei, Thangneo tabang a lou la dang dang ho tamtah ho chu. Pakai Pathen asem a, asol lou ngai chu. Hijeh chun mi tamtah. Koima chang hu hum poi. Ase ko ma poi. Lai pai. Tampi sei louvin na. Ivangpha pi Pathen chate hi. Alopi pen hallelujah sound system taona mang jeng u tin na. Hilai la Pakai. Pakai, o nang ija diu ahi chun. Alopi pen hallelujah chu sound system. Taona mang khom tin. Pakai thangvah u tin. Sule nao hung thei lou lai ho. Jong hung na dingin Pakai koma tao tin. Tuni la Pakai hung in jong welcome tin na. Kena to. Nachate, kuki chate nei ngailutnau. Kuki Zo chate nei ngailut uva, kuki na nung le lu hepa. Ka lhagao mangthai ding. Na huhhing nom jeh a nei ngailut behseh jeh uva, na hung ahi ka he chen chen chen. Pakai. John Knox in Scotland te ana taopi, ana pe a, o Scotland te. Lhagao meikong banga England pumpi geiya na man na huhdoh. Kana thangsetna kiham pi. Amen. Hallelujah. Tuni phat a kicha, Pastor Reverend, hung la cha hon hung van na le. O, Pakai phat a, Pakai banga phan, tia Pakai. Isi sanga. Ipan sumse no phone ding ko. Wa, sumse ni sa. O, Pakai. Ikoma ke ho. O, hepa, nunau chapang ho ta, khum na kamon lo, ano me hepa. Hiya na yong le, ma ho chang se ho lamkai ho. Burma pon. Tunia, India khopi sunga kisel ho dong. Gaza mo hung nung ta hai. Ani ka lhagao na ui nom to hai ko be. Ka sa ui ma tu pon te, ti ka ta. O hepa. Na vantil a nung gal lamkai pi pen, hat pen, Michael vantil in solpi pen. Amen. Gal ko vantil in solpi nalai. O, kal ha pi pi ka bol pi ham. Nangma thangvah ngai, o, hinkho mang jo dingin. Na chate phatthei le bu tha. Ka het le u nau. Kola, tu tha kan tha kum hing dai tan, tu chan dia. Na kou lou le mi hethei lou kahi uva. I kou a kikhom masa ho, keiho kou dan na le na gel. Keiho o dan le na gel, min thangthona la ve, ipi a la uva. Nangma lungset in puikhom na le. Ka nam pumpi ima, nangman nei kou na. Ka hesoh kei uva hepa. Keiho thu chu lai hepa. Na mi lungset lai hepa. Na lamdang na hi ka chan soh kei uva. Leiset a go lou, van a jong go ka khol ti nei tauve, nati. Iti ka kipa hitam hepa. Leiset a go lou, go ka hom, keiho bon kipa uva, keiho. Leiset a jong, van gam a jong, na chate na ngailut, na goupi ho kahi ti ka kipa hitam. Loupi, thangvah noise na ngai jing jing. La phat jong le hepa, na khom chan se. Na chate na mao ngai a ka hung kit uva. Ahi e pa. Na phatna. Na ngailut o chen. Jaki ding ka kiniang ve pa. Amen. Loupi tan ni phong in nang pa. Amen. Tuni. Tu phat na ho jouse phatthei nei boh uvin lang. Amen. Phat nom tah nei pe uva mi la ting le. Nangma loupi ta. Hung thangvah khom dingin na chate phatthei boh in ta. Ei boh tauvin tin. Ka bonchauva thangvahna vahchoina ka penau le ka dei ho, ka ngaichat ho, ka lhun ho chu lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in sanpi tauvin. Amen. Amen. Ahile, nilhah li gin le kisuto diu ahi na, damsel che che in lang. Nilhah li gin le kisuto diu, Pakai thangvah diu, nga gin le Pakai hung kinai dia chu na. Chomkhat Pakai le thangvah khom u te. Li gin le kisuto te, dam le. Nilhah le, ina sukhom kit u tin. Nungah nupi lasa them ho. Nilhah le, Pathen vahchoi lasa dingin, iding u tin. Chang lasahna. Sun le la Pathen vahchoi la, chang lasah ho. Isa ngan to din. Nilhah le matan kisuto kit u tin. Pathen vahchoi khom kit u te. Changa lasa nom ho, chang hung dinga, nilhah le Pathen vahchoi lasa. Ema chi di ho. Hung di masa kisuto khom kit u tin. Pathen vahchoi khom kit u te. Nute ho, ilang thang sa jon ilang. Nutui tata, nutui tata, jon ilang. Nilhah le matan hung kit u. Gari number se, gari number. Bolero 2882. Kuya Ibon. Bolero gari, Mailam 2882. Scorpio, Scorpio. 2882, Scorpio. Gari ko mo ko ya ni. Ani ma le, side, ko mo ke department te. Scorpio tang lo de hin. Scorpio lo ki hon. Ma ko gari ko chi ko ya ta. Tuni suna dingin chanin na kit tau hitin. Nilhah thuphon tin kimuto kit le. Kito kit dingin, ati ni phathei ding ta, na hoi bon sa ve.